Phainani jora maliya, phiya ba tini phai mankha, tai norokno jotono nugwi ang kha tongthokha. Ang omono sanani muchungo, chini ha, obo chwng. Takhuk tei bukhuk songno chobani chibai yapharwi tinini chini protest rally o ang kok thaisa thai sanai. Norok jottono ang hambai yapharo, chini EM rokno, chini leaders rokno, joto oro security force ni joto borok tongnai rokno ang ani khani hamjakmani yapharwi chini mo peaceful democratic movement ni kaisa pandao ang thaisa thaini kok sanai. Makrai parano ang sinio, jokhon Omorpurni bikhi tubuwi o Makrai parao sarni factory swnamnani kaisa sorkar udduk naharwi tongo, abono ma thamoknai, a din theke ang Makrai parano ang sinikai. Ebong chwng sanan muchungo, ang Animesh Debbarma, chini EM Mwchangti Dolly Reang bai oro jokhon phaiwi chwng berai thangmani pore ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব বাবুকে আমি একটি চিঠি দিয়েছিলাম এবং সেখানে আমি পরিষ্কারভাবে বলেছি যে মাকরাই পাড়াও কোনো ধরনের টার্সিয়ারি সেন্টার eba bikhi process khaimani kuno karkhana wng manglak. Tarporebo মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব বাবু tini porjonto kintu siring siring bo aboni kuno uttor riya. Chwng khwnai tongo, Makrai parao officer rok phaio, chini bukhuk Jugita Reangno humki rio, mo kami amchaini chini Tiprasa rokno sao norok uchched khainai, oro teibo karkhana kotor wngnai, oro teibo machine phainai, teibo jaga dokhol khainai, sorkar kintu chini chithino patta riya. Ebong shesh mesho tini Makrai parao 10,000 borok tubuwi Tipra Motha Tipra sorkarno message rio, mo tabukbo gonotantrik andolon kho. Tini sudu Omorpurni borok phaijak, ar sorkar jodi tate kornopat na koren, khwna Udaipur, Sabrumni lakh lakh borok phainai. Ang sao takhukrok, mo Makrai para, Nandigram, Singur hai wngthanai, পশ্চিম বাংলার ইতিহাস আপনারা ভুলে যাবেন না। মমতা ব্যানার্জিনি তৃণমূল কংগ্রেস Tata company no Singuro factory khairiyani bagwi 28 din onoson dhormoghot khlaiwi Mamata Banerjee Paschimbongo kasai phaikha. Tripurani BJP sorkar jodi agami 7 mas pore nirbachono Tripura theke bisorjon wngna muchungkhai korok tertiary center oro haise. Ar takhukrok nongno chwng kok rwo, Tipra Motha chhara Tripura o kuno sorkar agami din phai manya. Ar jodi sorkar phaikhe, sorkar jodi chini wngwi thangkhe, mutwi ahai tertiary center bulldozer tuwi je dino joy lab khaio, a sarigono chwng bulldozer bai bokhogwi painai haise. Kirinang kwrwi, tini Tiprasarok nok kwrwi, huk kwrwi, oron borokni kuno rojgar kwrwi, sorkar khe omon simi de nuk. Chwng SDM sahab no saka, mo jaga badri ridi, 300 bochor oro chini borok rok nok huk tangwi tong tongmani, teibo tongo nok huk kwrwi jaga, 105 kani khaslen tongo oro, map porjonto phunugwi chwng SDM no saka, এইখানে জায়গা দেওয়া চলবে না। Tarpore bo SDM oro Jugita Reang ni jaga simi se bo nukjago. Chwng jodi sorkar gothon khai mankha takhukrok, 105 kani je khaslen tongmani joto chini borokno chwng bagwi rinai hai. Ar sei officer rok jara tini CRPF tubuwi, BSF tubuwi oro jaga dokhol khainai rok, jonogonni phanno borok pogwi ta thangthung. Kuno CRPF ni silai ni nali Jonoshoktini thani paiya, Ek ekta silaini birudde 1000 khe borok pogwi chwng andolon khainani bagwi raji tongo. Chwng kiriya. Tripurani Mukhyamantri Biplab Deb jodi mone khaikhe police military riwi Tripura dokhol khai sitnai, bo dinno diba swapno dekchen. Taklai Tripura rajyo tamo pahari, tamo Bangali, Biplab Debni sorkar je somosto karjokolap khai tongo, miss call rwi tini chakri maya borok sio, bekar rok tini chakri maya sio. Biplab Deb tini chok hasu rujui tongo. Charidike Biplab Babuni sotru. Congress achugwi tongya, CPM achugwi tongya, Tipra Motha bo achugwi tongya, Tipra Motha yakar glak. Omorpurni mo seat o Tipra Motha contest khainai. Ar oroni MLA Ranjit Das tabuk bini khunju mokol paya. Agami din Ranjit Das no chwng Tiprasa rok pongu khai achugwi ma rwnai. Chini shokti bai se bo oro thangwi vote bwchawi. Ang koinan muchungo, tini kok kwbang sanan joraya, discipline ni bisingtwi sorkari sompod somosto kichu rokha khai tini police military oro bwchajak. ওনারাও দেখেছেন, আমরা কোনো সরকারি সম্পদ নষ্ট করি নাই, আইনকে আমরা ভঙ্গ করি নাই। যেভাবে এই মাকড়াই পাড়া আছে, সেইভাবেই আছে। Peaceful গণতান্ত্রিক rally khaikha chwng, গণতান্ত্রিক ভাবে no chwng tak kiphilwi thangnai. Chini michilni pore oro kuno sorkari sompod dongso wngkhe aboni bagwi chwng dayi, aboni bagwi dayi wngnai Biplab Deb, abo chwng dayi hai. Khwna ta satong chwng thangmani pore এখান থেকে শাবল চুরি করে নিয়ে গেছে, এখান থেকে ডোজার চুরি করে নিয়ে গেছে, এখানে টিন ভেঙেছে, এই করেছে, সেই করেছে। বিপ্লব বাবু, আপনি এই কথা বলবেন না। আর SDM no bo sanai, আপনি এসে দেখুন, আপনি কোথায়? আমরা পিসফুল প্রটেস্ট করেছি, আপনার কোনো সরকারি সম্পদ আমরা ধ্বংস, hambai yapharo aboni bagwi. Mono chini democratic movement, chwng BJP haiya, buini party office dongso khainai, buini party office sokchanai, nok sokchanai. Tini Tipra Mothani warriors rok bagwi Animesh Debbarma tei Tipra Motha tini gorbo bodh khaio, chwng ekta sorkari sompod nosto khailiya. Karon BJP sorkar chwng nukha moro batparini kaisa case rinai borok, ei khainai, sei khainai, duskritikari bai hamla wngo, Tipra Mothani birudde case rio. Biplab Babuno ang sanai, lokho lokho borok bumungwi case rikhai police tongnai 100-200, police lokho lokho borokno rom manglak. Silaini jur bai Biplab Babu, tabukbo jora tongkho, ekhono somoy ache. Tripurani borok rokni sanma naimano nwng abono yachak sidi. Tini ang muitu khainani muchungo norokno. Thaching chini hati Jamatia saka. Onek borok Bangladeshi no rwkhlaiya khe vote se bwchaya hin sanai rok. Tini BJP bai thang milikha. Oro BJP ni sorkar chini Jogitani jaga segwi tongo. A neta netri boro, tini Atul Debbarma boro, Rampodo Jamatia boro tini, Patal Kanya Jamatia boro, nini BJP tini ani Tiprasano dokhol khai tongo. Norok biyang kwmai thang. O borokno 2023 ni Bidhan Sabha nirbachono thapla ma charnai chwng hai se. Borok jono bwchai phaimai wngnani. Khajani takhuk tei bukhuk chwng ta kiride, sorkar chini birudde kuno bebosta grohon khaina bong kuno sujug kwrwi. Karon amra democratic. Chini bubagra chwngno sao, kuno police ni uporo hamla ta khaide. Kuno sorkarni sompottini uporo kuno yak ta ridi. Tini jebabe oro boundary rok borok ri tonmani, a boundary as it is tak boro tongkho. Chwng thang paimani pore a boundary tamung aboni bagwi kintu chwng daiya. আমি অনিমেষ দেববর্মা বলছি। Angbo songbidhanni শপথ গ্রহণ khaino Deputy CM Gita ছুঁয়ে আমিও kosom khei Deputy CM wngkha, chwngbo sangbidhanik pod grohon khaijak borokno, chwng kuno din mitha kok saya. Ar jodi police hoirani rinani kuno bebosta khaikhai, ei Makrai kamio 5 lakh borok jomayet khai chwng bikhi factory bokhogwi sibnai hai se, ta kiridi hai se. Borok joto oro khaina naio, chwng aswkno birud khainai hai se. Tini 10,000 wngkha, agami dini 1 lakh chini target tongnai. 1 lakh bai jodi manya khe 5 lakh thangnai, 5 lakh bai jodi thangya khe somosto Tiprasa oro phai thwi tongbainai. Tei kwbang kok salia, jotono thansa tongdi, thansani lamao himbaijadi, aswk kobogwi ani kok ang orono mwthak sini. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra Dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.